Pan-Africanist Congress of Azania. O mong wa mekga ya dipolotiki e ileng ya tsebahala ka ho lwanela ditshwanelo le meetlo ya batho ba batsho kontinenteng. PAC ke mokga wa pele ho kgephuwa mokgeng o moholohadi wa boitseko ba tikoloho kontinenteng e leng wa African National Congress. Ka nako eo bao ba ileng ba lwanela le ho emela dikgopolo tsa Afrika ba bile le maikutlo a hore ho ananelwa ha tokomane ya tikoloho Freedom Charter ka 1955 ho hlanohetse ntwa ya boitseko ba tikoloho, mme sena sa thatiseletsa ho theweng ha PAC. At the time of its formation, the PAC realized that this objective of restoring the land back to the African people was being diluted and changed. And some people were now talking about South Africa belongs to all who live in it. Mokga ona o theilwe semmuso ka la 6 Mmesa selemong sa 1959. Selemo ha morao mokga o ile wa etsa nalane ka ho thakgola mohwanto wa kgotso ho phatlalla le naha. Letsholo lene le kgahlano le ho tshwarwa ha dipasa le ile la susumetsa ditho tsa PAC ho ikamahanya le lona ka hore ba siye dipasa tsa bona malapeng le ho ikisa police stationeng hore ba tshwarwe. Mothehi le mopresidente wa mokga wa pele Robert Sobukwe o ile a tshwarwa mme a qosetswa ho hlohleletsa batho ho ba kgahlano le mmuso wa ka nako eo. Ba hwanti ba ka bang 5,000 ba ile ba finyella police stationeng ya Sharpeville moo mapolesa a ileng a thunya mme a bolaya batho ba 69 le ho ntsha kotsi ba 180 ho se ileng sa tsebahala ka hore ke Sharpeville massacre. Jwalo ka baitseki ba bang ba ntwa ya tikoloho o ile a tshwarwa mme a kwallwa tjhankaneng ya Robben Island. Without the PAC, we would not be where we are today, because the real revolution in this country began with the PAC. Ka lebaka la dikgohlang le dintwa tsa ka hare, mokga o iphumana o na le setulo se le seng fela parlamenteng. Ka 1994 o ne o na le ditulo tse 5. Mokga o lahlehetswe haholo dikgethong tsa morao tjena. The PAC's problem has always been that it's been unable to turn that influence at the level of ideas into concrete political support. Jwalo ka ha mokga o leka ho kgutlisa seriti sa ona sa pele, ha ho bonnete ba hore bakgethi ba tla fetola maikutlo ha uwa dikgethong.